بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. 20-нчы дарс асгьабаланы ишлеринден. قصة المقداد وسعد بن معاذ يوم بدر. Эки асгьабаны хабары, Микъдадны да ва Саъдны да, Муазны уланы, Бадру гъазаватда. Бадру гъазаватны гюнюнде. خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بدر هو والمؤمنون. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, асгьабалар да, муъминлер де, мугьажирлер, ансарлар Бадруну гюнюнде чыкъды. Негер чыкъды? للاستيلاء على قافلة لقريش. Бу Къурайшны караваны болгъан. Мадинадан таба гетеген Макканы агьлулары, къурайшлар. О караванны башын тутгъан Абу Суфьян. وهو في قلة من العدد, санаву аз болгъан. Кимменики? О караванны башын тутгъанлар. Неге, олар давгъа чыкъмагъан чы. А бусурманлар алдына чыгъып, шоланы караванын алма сюе. Неге? Бусурманланы олар да къувалагъан, уьйлерин алгъан тюгюл, малын алгъан. فلما بلغ أبا سفيان خبر خروج النبي صلى الله عليه وسلم, Абу Суфьянгъа хабар етишген, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам чыкъгъан оьзюню алдына деп. Бу не эте? بعث إلى مكة ضمضم بن عمرو. Йибере оьзюню караванны арасындан биревню алгъасатып, يستنفر قريشا لأجل أموالهم. Маккадагъы Къурайшны алгъасата, чапдыра, жыйылсын халкъ, защищать этмеге караванны. Англашылдымы? Оьзлени байлыгъы бар да, савдюгери онда чы. ونجا أبو سفيان بالعير. Оьзю буса Абу Суфьян шо караван булан къутулду деп айта. Ёлун алышдырып къутулду. ثم بعث إلى قريش. Сонг Къурайшгъа йибере дагъы да башгъа адамны, айта туруп: إن الله نجى أموالكم فارجعوا. Аллагьу Таала сизин малыгъызны къутгъарды. Эй, караванны къутгъарды. Дагъы гелмей къалыгъыз давгъа. Макканы халкъына айта. فقال أبو جهل, айтгъан онда: والله لا نرجع حتى نرد بدرا. نرد بدرا. نرد. Аллагь гьакъ учун, гьали рас къозгъалгъанбыз, къозгъалгъан, биз къайтмайбыз, дей. Шо Бадру, шо ерге барабыз, дей. فنقيم هناك ثلاثا. Шонда уьч гюн турабыз. وننحر الجزور, баягъы тюелер де соябыз. ونطعم الطعام, адамланы да ашатабыз. Шонда барып той этме сюе шо ерде. ونشرب الخمور, гьаракъылар да ичебиз. وتضرب علينا القيان, баягъы къызланы да бийитебиз. وتسمع بنا العرب, араплар эшитсин, дальнейшем Къурайшны караванына бирев тийме айланса, муна шулай къоркъута, гелип жыйыла тюгюлмю? فلا يزالون يهابوننا أبدا. Шу кюйде бизден савлай араплар, башгъалар да къоркъуп турсун. Муна бизин затгъа тийме къоймайбыз шулай деп. وهكذا وجد الرسول صلى الله عليه وسلم ومن معه من المؤمنين أنفسهم مدفوعين إلى حرب. Дагъы гьали ёкъ ерден Пайхаммар да ва муъминлер де оьзлер давгъа مدفوعون, теберилди. Олар буса لم يستعدوا لها مع الكفار. Бу караванны алдын алма чыкъгъан бусурманлар давгъа деп чыкъмагъан эди чи олар да. Расчёту ёкъ эди чи, о капирлер онча жыйылып геле алажакъ деп. Караванны тутгъан 15 адам бар буса, шогъар гёре бусурманлар да чыкъгъан эди. فاستشار الرسول صلى الله عليه وسلم أصحابه. Пайхаммар мушаварат эте, советоваться эте асгьабалары булан. Не этейик, гьали олар бизге давгъа геле тура. وقال أبو بكر, Абу Бакр туруп сёйледи. فأحسن, арив кюйде сёйледи. Умар асгьаба туруп сёйледи. О да арив кюйде сёйледи. وقال المقداد, ондан Микъдад туруп сёйледи. يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, امض لما أمرك الله فنحن معك. Аллагьу Таала сагъа не буюра, шу буюргъан затны эт, биз сени буланбыз, деди. والله لا نقول كما قالت بنو إسرائيل لموسى. Аллагь гьакъ учун, сагъа биз айтмайбыз Муса пайхаммарны къавму, Бану Исраиллер Муса пайхаммаргъа айтгъан йимик: اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Не деп айтгъан олар? Сен бар, гьей Муса, деген. Аллагьынг да бар, сен, Дав этигиз экигиз де, биз мунда олтуруп турабыз», — деп айтгъан артына тюшген адамлар. «والذي بعثك بالحق, сени герти зат булан йиберген Аллагь булан ант этебиз. لو سرت بنا إلى برك الغماد لجالدنا من دونه». Эгер сен бизин булан Маккадан Йеменге багъып, лап йыракъ ерден айтгъан, масала, Китай деп айтагъанда йимик, шонча йыракъгъа юрюсенг, биз де сени булан бир де къант этмеген кюйде юрюжек эдик деген. Къатып шогъар. وقال له, огъар айтды Расулуллагь, Аллагьны элчиси, صلى الله عليه وسلم، خيرا, яхшылыкъ сёйледи огъар, баракалла берди арив сёзлеринден. ثم قال, сонг къайтып айта: «أشيروا علي». Я, магъа айтыгъыз, биз не этейик деп. О неге айта къайтып-къайтып? «وإنما يريد الأنصار». Мадина агьлулар бар чы, Мадинадагъылар. Булар гьали Маккадагъылар, Абубакар, Умар, Микъдад. Маккадан оьзю булан бирче Мадинагъа гелгенлер. Мадина агьлулар сёйлегенни сююп айта. Оланы еринде чи дагъы дав гьали. Оланы халкъы чыкъгъанда кёбюсю. فقال Саъд бин Муаз айтды, бу Мадина агьлулардан: «امض لما أردت». Не затны сен сюемисен, эт, юрю. «فوالذي بعثك بالحق». Сени гьакъ булан йиберген Аллагь булан ант этемен. «لو استعرضت بنا هذا البحر فخضته لخضناه معك». Эгер сен шу денгизге багъып, муна шу денгизге багъып юрюсенг, биз де сени булан юрюрбюз дей. Гёремисен? 100% оьлесен, денгизге гирсенг тюгюлмю, батыласан. Шу батыламысакъ да барабыз. «إنا لصبر عند الحرب». Биз давда сабурлукъ этип болагъан адамларбыз. Бугюн айтдыкъ чы, араплар къылычдан, затдан къоркъагъан адамлар тюгюл эди давдан. «فسر بنا على بركة الله». Аллагьу Тааладан баракат болсун. Юрю бизин булан, къайда барма тарыкъ буса дальше. Капирлер булан дав этме тарыкъмы, олар булан? Юрю. فقال: «سيروا على بركة الله وأبشروا». Сонг Пайхаммар булагъа айтды: «Юрюгюз», — деди. Бары асгьабалар: «Юрюгюз, ва сизге сююнч», — деди, Аллагьны баракаты булан. «فإن الله قد وعدني إحدى الطائفتين». Аллагь магъа ваъда этди эки затны бирисин. Валлагьи, эки затны бирисин затлардыр, англатажакъ. Валлагьи, Аллагь гьакъ учун, «لكأني أنظر إلى مصارع القوم». Мен къарап турагъанда йимикмен шо адамлар оьлген ердеги деп айтды. Гьали оланы гележегин Аллагьу Таала бугъар гёрсете. Ким не ерде оьлежегине ерли. Гьали Пайхаммар бола эди, сюйсе олагъа айтып, Аллагь буюрду, шулай гетдик де гете алып да. Пайхаммар гьар заман асгьабаланы, шоланы юрегинде неyi бар, шоланы рази къылалмагъа. Гьар бусурман адам шулай болма герек оьзюню подчиненный адамлары булан. Не зат сюе, не сюймей. ثم نزل حتى نزل قريبا من بدر. Сонг гетди, Бадр деген ерге ювукъ болду булар барысы да. فلما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم قريش استقبل القبلة ومد يديه. Гьали гёрдю оланы, баягъы сарынчылар да бар, дуффагъа, барабанлагъа да ура, кёп зат жыйылгъан. Шонда Пайхаммар къолларын да гётерип, къыблагъа да багъып айтды. Гёремисен, Аллагь магъа ваъда этсе де, болса да къара, оьзюню борчун эте. اللهم إن تهلك هذه العصابة لا تعبد في الأرض. Аллагьым, шу жамаатны сен гьалак этсенг, гьали артыма тюшген Мадина агьлуланы, сонг ер юзюнде къуллукъ этилмежек сагъа дагъы, дей. Неге гьали Пайхаммар бар гючюн салып, ахыры результат гелип тура тюгюлмю? Бу да бузулса не болур? Шолай Аллагьгъа ялбарып тиледи. فما زال يستغيث حتى سقط رداؤه. Аллагьдан кёмек тилей, Аллагьгъа ялбара туруп, оьзюню уьстюндеги халаты тюшдю. Къара, гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бола эди чи: «Аллагьым, сени дининг, сюйсенг гётер, сюйсенг гётерме, не сюйсенг эт», — деп. Жана урматлыкъ бар умматгъа. Оьзюню умматына, оьзюню умматы Аллагьны алдына баргъан заманда таби болмаса сюймей тюгюлмю? Гьар пайхаммар оьзюню умматы булан къыямат гюн сююне. فأتاه أبو بكر. Абубакар гелип пайхаммаргъа, فأخذ رداءه فردأه. Алып шо къайтарып тюшген халатын гийдирди деп айта. ثم التزمه من ورائه ثم قال. Сонг артында турду дей пайхаммар, дуа тилеймисе де къол гётерип. Сонг айтды: يا نبي الله، كفاك مناشدتك. Таман Аллагьгъа шу тилемеклигинг, ялбармакълыгъынг таман. Англаймысан? Аллагьгъа тилемеклик таман, فإنه سينجز لك ما وعدك. Аллагь сагъа ваъда этген затны сен бу гьалда тилемесенг де, Аллагь ваъдасына табулажакъ, болдуражакъ. يقول الحق سبحانه وتعالى, Аллагьу Таала Къуранда айта чы: كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. Сени Аллагьынг чыгъарды Каъбадан, сени уьюнгден, Каъбадан дагъыл, сени уьюнгден. Гьакъ саплы. Гьали о капирлер, гёрюнюшде капирлер къувалагъандай йимик пайхаммарны, тюгюлмю? Гьакъыкъатда капирлер чыгъарып болмай чы, Аллагьу Таала чыгъармагъан буса. Англадынг? وإن فريقا, бир-бир муъминлер, لكارهون, сюймей чыкъмагъа. ذلك أنه حين أفلتت قافلة قريش. Баягъы Къурайшны караваны къутулгъан заманда, къутгъарылгъанда. ووجد المؤمنون أنفسهم يواجهون حربا لم يستعدوا له. Онда муъминлер ёкъ ерден давгъа гьажатлы болду гьали. Тюгюлмю? Караванны алабыз деп чыкъгъан эди, давгъа къаршы болду. Онда муъминлени бирлери сюймей эди бармагъа давгъа. Онгарылмагъан эди. كره بعضهم ذلك. وقوله تعالى لكارهون, гьали муъминлер онда сюймей деп айтгъан заманда, ليس طعنا في المؤمنين. Муъминлеге Аллагьу Таала айып этип, чанчып тюгюл. لأنهم خرجوا. Неге? Олар чыкъгъан деп айта. ولا خيل معهم إلا ثلاث. Оьзлер булан бирче уьч тюгюл эсе ат ёкъ эди. Атлар, давда атлар тарыкъ болмай. فكأن حيثية الكراهية ليست تأبيا على أوامر الله. Оланы сюймемеклиги давгъа бармагъа Аллагьу Тааланы буйругъуна къаршы чыгъып тюгюл. Шу себеплер тутмагъан давгъа. ولكن لأننا إذا أخذناها بالأسباب. Себеплер тутулар эди, тутар эди деген зат. Англаймысыз, асгьабалар? نرى أن المقاييس البشرية للحرب مختلة بين المؤمنين والكفار. Давгъа чыгъагъан меркалар бар чы, ёкъ, капирлени де, бусурманланы арасында. Олар онгарылып гелген, булар буса огъар гёре чыкъмагъан. مختلة деп айта, нарушениясы бар давну подготовкасында. فالكفار مستعدون استعدادا جيدا للحرب. Капирлер давгъа бек онгарылгъан. معهم, олар булан бирче, السلاح والفرسان. Атчылар да бар, атлар да бар, оружиялар да бар. Савут. وهم يزيد عددهم على 900. Оланы санаву 900-ден де кёп. 900 адам жыйма къара, нече адам жыйып чыгъа. بينما المؤمنون يتجاوزون 300 بقليل. Бусурманлар 300-ден бир азына кёп болгъан. 300 адам болгъан. Бусурманлар бир нормально чыкъгъан, олагъа урушдургъанда олар кёп. ولكن الله سبحانه وتعالى يريد, Аллагьу Таала бизге бир затны гёрсетме сюе шу давда. أن يعلم المؤمنين أن النصر, муъминлеге билдирме сюе, кёмек, победа, ليس بالعدد, санаву булан тюгюл. ولا بالعدة, давгъа онгарылмакъ булан да тюгюл. وإنما هو من عند الله سبحانه. Гьар заман сени ишингде дав болса да, не болса да, Аллагьны янындан гелеген зат. Сагъа поддержка бере палан адам, англаймысан? Яда сени акъчанг бар, яда сени гючюнг бар, бир зат да роль ойнамай. Сени бир лап осал адам утуп къоюп да бола. Гюч Аллагьны янындан, кёмек де Аллагьны янындан. Шуну булан асгьабалар нечик гьал тута болгъан пайхаммаргъа, нечик табе бола болгъан, нечик Аллагь учун жанын къызгъанмагъан. Къыйынлыкъны да гётере болгъан, яхшылыкъгъа да жыйыла болгъан. والحمد لله. والسلام عليكم ورحمة الله. Аллагь Тааладан бизге шунда не болду? Баябан болдуму? Баябан. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.